tutorial ai main tips zok main kan tiang hey Windows hi ni zama sa ka install ni zama sa ka tingot theilo Windows ka install tha chuanin i enge FL te ka install thalia te khan ai plugins ka install chawle tana ta chuanin ka dil ro hanon lang ta ni hen ti de enge hei la shelo tam bi khanin i plugins add dan ti vel jo kan so effect to ta mai ne fela tutorial tier ka siam thin lama han chuin tun tuma ve thung chon organize kan ti hei tia folder siam ang chi khamo atla hian hei hetamiang hian tia folder siam hei i category sa om chon tin dar don nang mani khamo tree sign ka da ga ju tian nuam ka te tree sign te nei version awlsam mo til ni nuai kha ka peilawa chuin siang khan hei ta hian ama sabera jon i inge i plugins ka kan lo add ta ni to kan add ta kan refresh ta chuin heta hian new wang kan ro muta hei tiang eng khi filter te archetype how ta ka install ta chuanin enge khi ngau khi hei kanwa te kheta dalu dam po kan hreto ta ti more plugins a kanwa mark khani mai ta do he ka mark kho jong ta khana langa hei chu la hre kan om chon video ma sala ma kan en donia chuanin i enge khi tikhen om ta khi ngau khi i folder khian mo khi ting folder khian ka dale thini chu chu ki nge na tho ati chaka ka te hai thil plugins vadu ho khamo walak zung khol sam ka te na mixer a point taila hei tlamai mixer ka mark thrato ta hai effects ho khamo ti hen ma se ki boki ki nok kale ti ni chuanin tekin hei time pakhat kalo siam to khonge valhalla sei valhalla kan mungai tai folder shanin valhalla tlama chen valhalla ho jong ka tikin ka ven mai ta ni chain heting atia anoi ronin tia roin tlar thadu lo khan valhalla ka watli ka teng ki click lo pan azona ka da khamo khiting khena ti dang kha la shelo tang ka ron tip fan la zo yang ama sapera chuan plugins kan install zo so yang khan kan scan vector nuwa khitia kan da to nu khamo khitia da phut ki ngai nia chain khitia kan da to nu khenin enge kan ti chuan my computer ngoro hi ka lo direct mama my computer ai luta join ai document sa hian ni lapane shortcut ta document sa mo khama jok ka hian i lu tanga chuanin image line ai lut lenga chuanin image line zoa enge FL Studio lut leng chumi zoa preset sa kan lut lenga chumi zoa plugin database sa kan lut lenga join ki ka install ko jo ta khen ki generator apon se ki tikhen lang khata ni hei hetamiang che hian mo tamiang che in tan lang khata lo sin tikhen en du nang ki kitamiang che in ta hin lang khata ma se folder khang kan du ve wang khanin mo kan let lenga install a lo zo khen kan lutang chanin generator siu kan shenga generators kan ti chuan drums te mo keyboard instrument au khan ta khan ki addictive drums te mt te ssd sampler kan lo ta contact ki kala install lawa drum si enge addictive drums 2 le atlang puin i waves a ggd drums ka mangklang poya chuin pa chin ta king ki ta khenin folder kan siam ve mai don ta ni ten new folder kan siamonga tekinan tuna drums ki kema install bi gani wang khan drums install mo dule nang ma ming po moya drums po di the denga drums mo idi thaya drums install ka tinga chain ta khian addictive drums control ssd pathumen ka select nga ka direct load mai don ta ni drums install again tikhana load mai ta chain ai ta fl kan nen chinang chain drums install kan nang ki tikhena ron siam ngal ni khiting chi khenin instrument au kha i organize cha thai ta ni hei srx po hi rolen hawan ta rolen xrx ka ti mai don ta rolen xrx kan tianga chuan ka da lut liang tiken instrument big chu ka instrument ni kala install tam lawa so yang ka windows ka input trawo chenki ta khen ka denanga ki anoi kan noknoi to lo ta drums install ka denanga ki join rolen no kan ven le du chonin he rolen srx out tiken orchestra studio ka tiang khan mai ta join ki tiang chi khinin mixer hi kan ti vele theita ne ki ngau khemo valhalla ki kau siam to so yang kan chu tepa kan lut anga kita velo kan le tang generator alo effects a kan lut bethong effects how chu mixer man chi chen sen kan e valhalla ka lo siam to ta tuna khen te kenan guitar amp pau ki neural dsp wan ta guitar ma chon tha ka tilama ang lo mo ri hi
parallax ama EQ ne 14 kelly ne neural dang kala install lo ni mo dang hi ki ka drag lu lem don ta ni chani na bak chu nge wang ani zon fab filter hon ta ni chen fab filter ke ka ti lenga chu ba ka thil pakat ka soi du chu ki FL file ngalo in siam ke mo ki heta I refresh a khatia nichina kan dang heta star mark pot lo ka jon ti hin siam don lo ni o chuan jon star mark ve phot angai join ki fab filter zong ke ka select nga fab filter folder ka dal yang where tikhan chuan kan mixer kan ne lenga ki lo fel ta vek ta ni chuanin I enge subfolder ka asiam le thei ta ni subfolder kan ti chuan tekinan hei fab filter vi ka hian tekinan hong fab filter ta hian EQ le limiter le ente compressor ro te ida sang du ta ni ka po khala thei le cheu ta ni chu ba hemi kan ti pan ka soi du mai chu plugins install teuh tamo man teuh dei tool ber lo ni hi ke poi den fab filter wi tha ka tia chuan ngai ka install chen wa hala hi man nong ba de reverb pau le hawa chuan FXB kan ni chu chuan guitar amp ma hian neural DSP wi a tha ka de ka duwa chuan ke ma clean tone lampang chuan guitar wi ka mang tel boka ka install lo ta guitar wi le guitar wi kan ya chuan neural ni chuan nge ke ma classic tone du tang ma MP5 nen chu song chu ka install tina guitar effects a chuan generator big ma instrument ai chuan ki contact install lenga chuan abak nge ko is it best so ka tha ka de best a chu mo is it best so ka mang boka chuan chuan kan ka install teuh lo ma hi ka download ve teuh ka install tina ka mang china ma se nge fab filter dei tha ka de me a chuan ngan chun zo manga fab filter hin ta ne ki ta ke kan plugin database effects a kan fab filter chunga ken te khin nan dynamics ti si manga chuanin fab filter module EQ kan ti thei ta EQ tiango angro filters tiang okay sengan web so poi kan ei thawa ka install boy pe lawa sengan a tha thawa a tha lo ni lo ma se I thil install to man lo nga lu tuka ka pe ve lo kha bangan den mamo te hi ka mang rin ta ni chuanin sengan dynamics kan ti chuanin compressor hawang chi te hai DS te compressor tu om bok ta chuanin limiter om boka hemi te pathum mi gate thawi hei dynamics ho chun ta ni tro chuanin ki dynamics ka da lu tanga filters kan ti chuan EQ ho kha de mai ta master basi man the Q3 nen ki filters ka da lu tanga tikhen ki subfolder ka siaw ni chu fab filter chunga khan chuan ta mixer kan vele china fab filter kan khan ki dynamics a khan ki lo langa filters a ki ni mai ta ni ti dan chu la shelo tang khan chuan ki enge in lo tangkai pui ve ta ging ka te karon QERE share le chau ni chuan soyang khan plugins therapy ang te group an da te man ve vek tum kha tinga thaber lo man thiam big nei la te minimal lewin mo man thiam big lem te nei la chuan chu mangila tok view ka ti ke ma chu mo kan nei chun man thiam mi thil tha deu wi chuan an twa ni chu di song kha ni phot ro ja tu na dan chuan chuan video dang ron ngai to le do nia thi song kha ni phot ro sa